Skipta skoðanum mínir einhvernig mál. Mér finnst það svo ótrúlega mikilvægt. Legðu þitt á morgun til að gera heimina betri stað. Þórir Hergeirsson, handboltaþjálfari kvennaliðs Norex og þjálfari ársins 2021. Velkomin í 24/7. Kæra þakkir. Það sem ég datt fyrst að ræða aðeins við þig var hérna í rauninni af því að þú hefur hlustað einhverja þætti og veist hvernig svona þetta, hvað þetta snýst en það var að ræða við þig að hérna liðseld af því að þetta sé hægara sagt en gert að hérna vinna átta gullvelun og ná þeim árangur sem þeir eru búin að ná hann að mér langaði svona til að spyrja þig að byrja á að byrja að botnaðu þetta liðsheild er Já liðsheildin er það sem hver og einn af leikmönnum og teiminu í kringu liðist viljugur að leggja inn og í viðbót sem sagt líka að leggja til sína eiginleika bæði utanvallar sem innan sem sagt þetta handlar innri motivasjón sko viljan og eiginleikana hæfileikana þína utan sem innanvallar að leggja það inn í liðið og því betur sem það gengur og því meira og fleiri sem geta gert það samtímis því betur verður liðsheldin Þannig að þetta svona einstaklings eins og þú segir vilji og drifkraftur að nota sína hæfileika og styrkleika og ef allir leggja sitt öðrum. Já, með öðrum Já. Klálega og hérna langaði til að spyrja það því að Það eitt að ná árangri, skilur við, einu sinni að vinna eitt mót, en það annað að ná stöðugum árangri. Þannig að kannski þú ferðans með okkur í gegnum það, hvernig heldur maður öllum á tánnum og hvernig heldur þú sjálfur á tánnum og hvernig hægt að viðhalda árangri en ekki bara ná honum? Þetta rosa góð spurning. Ég segi nú mjög oft, sko, einu sinni engu sinni tvisasinnum já, kannski eitthvað að gerast þrisasinnum þá ertu farin að geta kallað munstur og þetta á við bæði góða hluti og slæma hluti góða venjur og slæma venjur góðar sem sagt góðan árangur og slæman árangur þetta er kannski þetta dálítið stór spurning en mér langar þá til sérstaklega að taka fram að við höfum síðan snemma á ja svona í kringu 1990 nú sló norska kvennalandsliði gegn alþjóðlega fyrst 1986 og það ástæðan fyrir því var meðal annars sú að norska handboltasambandi ákvað á stjórnarfundi 1982-3 að nú þið lagður jafnmikið peningur í kvenna landsliðin og kvennaboltan eins og kallaboltan. Það var engin sjálfsagður hlutur á þeim tíma og voru kannski svona fyrsta þjóðin, svona allavega vestræna þjóðin sem gerði það og árangurinn kom fyrst 86 og síðan hefur bæði markmið og metnaður og sem sagt fjármagn og annað sem hefur lagt í þetta hefur verið sem sagt sá sami og í kallaboltanum og norska liðið hefur haft svona samfellu í mörgu síðan bara þarna í kringum 1990 og þessi árangur náttúrulega síðan þá hefur verið náttúrulega reynd út þó maður hafi sjálfur verið hluta af þessu, það hefur náttúrulega verið með ólíkindum og sérstæður og hérna en þetta sko þessuna við erum meira upptekin af það oft, ég oft spurður að því sko hvað sem einkennir svona vinnerkultur eins og normenn kalla og svo segi ég
vinnukultúr ekkert gott orð eða orðatiltæki eða það það lýsir ein lengur það hefur ekkert innihald nema það að þetta oft notað lið eða einstaklingar sem vinna oft þessum eru mjög upptekin að reyna að skapa kultúr sem við köllum utviklingskultúr sem sagt að bæta sig og þróa sig og framfara kultúr og það svona algjör grundvallaratriði fyrir að vinna eitthvað og fyrir að ná góðum árangri yfir lengri tíma aftur og aftur eiginlega algjörlega háði að þú sért innri mótiveraður til að vera alltaf að bæta þig alltaf að reyna að ná, læra nýja hluti sækja sem sagt góða hluti og punkta frá öðrum læra af öðrum íþróttum læra af öðrum handboltaþjóðum læra af sem sagt næringslífi eins og maður segir í Noregi eða sem sagt viðskiptalífinu maður getur allstað að lært eitthvað náði eitthvað nýtt og svo erum við mjög upptekin að styrkja það sem gott hjá okkur og það kannski það sem við gerum mest af sem sagt bæði frá einstaklings eiginleikum utan og inn á vallar og liðsins að reyna svona að pinpointa út sko hvað eru styrkleikarnir og við erum bara mjög góðir í alltaf að gefa þeim næringu sem sagt vinna mikið í styrkjunum Þannig að í staðinn fyrir staðinn fyrir að kannski einblina bara á laga sem þarf að laga og laga veglíka þá líka eru það að næra styrkleika og notast við þá til þess að ná meiri árangri Já, við gerum þetta svolítið þannig sko að því nær sem kemur keppnum og mótum og mikilvægum leikjum þá erum við kannski eingöngu í að horfa á styrkleikana og sem sagt gefa þeim næringu þú ert mjög oft ekki svo móttækilegu fyrir miklum breytingum þegar þú komin inn í keppnir eða nálað keppnum þegar að stressið eykst og svo þegar mótið búið og þegar kemur fram á vor og svona þá erum við kannski meira þrýsta á eitthvað nýtt og bætingar og það að lagfæra hluti og vinni ykkur nýju þannig að þetta er svona svolítið eftir tímabilum og svolítið eftir hvað að gerast En við köllum það mjög oft, við höfum svona þrjá snaga. Fyrsti snagin að fá sterki eða sem sagt að styrka það sem gott. Snagin nummer tvö að bæta fór betri, eins og við segjum í Noregi. Og þriðji snagin að læra eitthvað nýtt. Sem sagt að eitthvað, pínlítið, þarf ekki að vera stórt. Og þarf heldur ekki að vera eitthvað sem að enginn hefur fundið upp. En eitthvað sem að þú hefur ekki kannski átt í þínum verkværakassa. Að styrkja, bæta og læra eitthvað nýtt. Já. Það mjög áhugavert. Og hvað hérna, að því að eins og þú talar að svona þessi sem fólk kallar vinjar kultúri eða eitthvað svo leiðis, að Já. Það tekur tíma að komast þar. En þú finnur að í umhverju sem svona kultúra sem liðið kannski búið að vinna í ákveðin tíma, Það ákveðnir hlutir, allt frá bara umgjörðinni í hvernig einstaklingarnir hafa sér, í hvernig, við tölum bara klúbba, hvernig stjórnin og það einhvern veginn, og alltaf krafum að vinna, og þetta einhvern veginn, eins og við talaði við Jón Rúnar Halldórsson sem var hérna sérst formaður Krasmundeldur FH, og hann talaði það væri rosalega margir sammerkandi þætti sem gerðu það verkum að svona vinnir kultúr myndi myndast. Já, það ekki spurning. Þetta er mjög samansett og svona það sem hvað varðar leikmennina og einstaklingina sem eru í teiminu sem við köllum stóri hópurinn, stóra liðið sem sagt bæði leikmenn og þjálfara teimið og allt þetta góða fólk og duglega fólk sem fagfólk sem í kringum þetta. Þetta náttúrulega, þar eru mjög upptekin af því að sem sagt setja einstaklingin í miðjuna og fá góða heild þetta algjörlega háði að leikmennir hafi til dæmis góðan
heild sem sagt holistisk að er við köllum að þeir hafið það gott í sínu fjölskyldulífi í sínu skólagöngu eða í því sem þeir eru við hliðin á handboltanum meðan að vera að því eins og yngri leikmenn nám og annað að þeir hafið það gott í klúbbónu sínum að hlutinni sé í lagi að ramminn í kringum landslífsverkunum sé góður að þeir fái verkfæri til að höndla allt þetta sem að því fylgir að vera í þessum afreksíþróttum því að afreksíþrótta heimurinn svolítið brútal hann og er mjög sem sagt margslunginn það eru margir sem mörg sem sagt mismunandi sem sagt agendar eins og maður segir og við erum mjög upptekin af því til dæmis með leikmenn að þeir þegar að koma inn hjá okkur sem unglingar í unglingalandsliða það að við byrjum yfirleitt á þessum þætti nú þú situr við stýrið í bílnum á þinni ferð sem sagt á til að ná þínu draumum og þínu markmiðum þú mátt aldrei láta aðra keyra þeir mega að sita í og svo síðan geta þeir þá verið með þér í því að diskutera og ræða lausnir á ymsum hlutum. Menn þú eru sjálfur að sita við stýrið, sjálfur að stýra þanga sem þú ætlar þér og svo notar allt þetta góða fólk í kringum þig til að svona ræða hlutina við og kannski sérstaklega gott fólk sem gott í að spyrja réttu spurningana. Og svona augraðir þegar það þarf og styðjaðir þegar það þarf. Þannig að við byrjum á þessu að þessi helhet ótrúlega mikilvægur og að leikmaðurinn eða hver einstaklingur sem í liðinu hefur aðal ábyrgð á þessari ferð sem að þú ert að fara í átta draumunum og markmiðunum. Og ég sjálfur sér gildi það líka þegar við söfnum svo þessum leikmönnum og liðinu að þetta er mjög mikið svona markmiðnir að há, ég meina þú segir já við að standundir væntingum sem eru að slásnum verðlaun og hverju einasta móti það markmið norska handkvæmdi sambandsins sem þetta ákveðu ásþingi hvert þriðja ár kvennalandsliða á að slástum medalíður á hverju ári eða hverju móti Og það náttúrulega gefur sig sjálft að þá eru væntingarna stórar. Þannig að við sem vinnum í þessu og leikmennir sem eru valdir, þeir segja eiginlega já við þessum háum markmiðum. Og þetta allt frjálst og all. Ég meina það alveg hægt að segja nei takk. Þetta er frjálst val fyrir hvernig einn hvort þú vilt vera með. En hérna, þegar það búið, þá hægt að fara svona að vinna í markmiðum, hvers einstaklingur markmiðum liðsins og í þeirri vinnu er þetta 100% vegna þess að það svo mikill metnaður í öllum þessum stelpum að þær vilja bara klifra til topps. Að þá aðal vinnan að fá til þetta sem við köllum commitment eða að fá pliktelse. Sem sagt, hvað þarf hver og einn að gera til að eiga sens að vinna næsta leik eða komast áfram eða komast í úrslitaleik eða vinna úrslitaleikin. Það er þetta sem við köllum fór pliktelse. Það aðal vinnan í þessu og þá getum að fara tilbaka í það sem við byrjum á að þú sem landslismaður eða kona, þú hefur aðal ábyrgð á þessar ferðalagi þínu og þú þarft að sjá þér til þess að vera fýtt og vera klár, nota þá fagfólk og hjálp sem þú hefur í kringu en þú þarft fyrst og fremst að standa klár og koma með þitt besta inn í þetta og þá erum við tilbaka í þetta með viljin og hæfileganir að setja það inn í lið Þetta var kannski svolítið mikið í einu en Nei, algjörlega, ég skilur hvað það fara. Þetta svona
bæði byggist þetta á markmiðum sem koma ofanfrá en síðan rauninni ábyrg hvers og eins að stuðla að sínu og vera skuldbundið því gagnvart því að ná markmiðum liðsins Já. Og axla ábyrg því Einmitt og þetta geysilega stór hluti af því að stjórna svona teimi stóru liði með svona mikla vendingar það mjög mikið gengur út á að halda fólk á tánum bæði hvort sem eru leikmenn eða eða læknateimi eða leikgreiningafólk eða hver það að halda fólk á tánum en leið halda utanum það og sem sagt sjá til þess og vera vakandi fyrir því allir hafi það eins gott og hægt eins og við segjum oft sko, við erum að reyna að skapa svona öryggi eða trygghet í eiginlega í sem sagt miljö sem mjög ótryggt sem eiginlega toppíþróttir og afreksíþróttir ég meina leikmennir viti ekki alltaf alveg hvort þeir verða valdir og þær viti ekki alveg hvað þeir fá að spila mikið og hvort þeir fá að spila og hvenær þeir eiga að spila og það ýmis svona óörygg í þessu meðsla svona órói að geta meðst og álag og annað þannig að þetta í rauninni svolítið ótrygg veröld það svona mikilvægt að reyna að skapa eins mikið öryggi og hægt til að svona ná að slappa af mátulega mikið til að geta gert sitt það náttúrulega alltaf gott að þurfa að vera aðeins á tánum Algjörlega, með þessi líka áhuga nálgun sem nefndi náða með holistic að þú sért í góðu standi í þessum sviðum í handboltanum en líka þú veist, ef þú ert í skóla eða þessuna vinnu eða ert með fjölskylduna að sé svona þessir boltar, þau náttúrulega óumflýjanlega hefur þetta áhrif okkur annað, skilur mig þannig að ef þú ert í toppmálum allstaðar þá mun það smitast inn á handboltavöllin sko. Alveg 100% og þetta geysilega mikilvægt og þetta einn af þessum hlutum sem mikilvægur í afreksíþróttum vegna þess að ef þú ætlar að ná árangri eins og til dæmis í handbolta þá ertu þetta mjög mikil reynslu íþrótt og ef þú ert mótiveraður sem sagt hefur þessa áhugaköt innri áhugaköt þú elskar að æfa, þú elskar að læra eitthvað nýtt þú elskar að vera með þessum leikmönnum, háum markmiðum þá er það þannig að eftir því sem þú ert með lengur því betri verður í rauninni og liðið ef það saman yfir lengri tíma verður betri ef þeir hafa þessa ef þú hefur þessa ef þú sækir í alltaf að reyna aðeins að bæta þig og styrkja það svo góður í og þá þetta geislega mikil að þessi þetta holistiski sko, að hlutinni sé í lagi að stelpuna geti farið í barneignafrí og eignast barn og það kemur einn meðlumur nýður í fjölskylduna og svo koma það tilbaka og það halda fram að spila professional. Þetta var bara ekki möguleiki fyrir 15 árum síðan, 10 árum síðan. Nú þetta einfaldara vegna þess að þetta orðin atvinnuíþrótt hjá stelpunum líka. Þær eru jo svo fullu og það möguleiki á því að vinna sig tilbaka. Og núna eru við að sjá leikmenn sem að spila alveg upp undir fertugsaldur og langt yfir 30 og 35, 6, 7, 8 ára í toppstandi og eru meðal bestu leikmenn í heimi. Og þetta hefði ekki verið hægt á þessum level fyrir svolítið mörgum árum síðan, fyrir relativt fáum árum síðan. Mm-hmm. Þetta helhet er rosalega mikilvægt og að leikmennir hver og einn taki aðal ábyrðan á því að þessi helhet sé góður. Og fá stuðning frá landsliðsþjálfara, stuðning frá klúbþjálfara, stuðning heima frá einmaður kærasti, vinir, fjölskylda, geislega mikilvægt. Algjörlega og mér fannst þú talar áðan með, þú veist, ég las ykkur stærri viðtalið við og væri ekki svona stjórnandi sem væri bara með Playstation, ekki voru sagt að beint, með svona Playstation takkan á leikmönnum, úr meiri að stjórna í gegnum fólki sem lýsi kannski svona nálgunum sem varst að ræða á það með að hver og einn beri ábyrð og fái frelsi til þess að bera ábyrðuna í að ná stuðulega markmiðum liðsins. Já, það alveg rétt og ég hef enga trú á að stjórna leikmennum eins og einhverjum tindátum inn á vellinum. Eitt að flytja þessa hérna pesa á taktiktöflunni
það allt annað en að, en að stjórna leikmönnum inn á velli í detail. Það bara, við erum að sjá minn og minn á því, við erum að sjá meiri, meiri sem sagt involvement af leikmönnum í það miklu meira seinni ár en áður. Sér til dæmis leikstjórnendur í mörgum af bestu landsliðum í heimi, þeir eru oft þeir sem að taka tæmótið eða gefa skilabóðin, kannski smá spjall við þjálfaran 10-15 sekundur áður en að maður byrja tæmótið og síðan leggja þeir línundar. Maður að sjá það meira og meira og það nú einn af þessum hlutum sem við gerum og höfum gert bara síðan Marit Breivik byrjaði þetta hérna, sem var á undan mér sem ég vann með í nokkur ár. Hún var mikið svona teimisvinnu típa og var mikið, við höfum nú margt sameiginlegt í því, við erum bæði kennaralærið og höfum mikla trú á þessu að virkja leikmennina. Ná út úr leikmönnum öllu því besta sem í þeim og það mikið kunnátt að í leikmönnuhóknum og sérstaklega eftir því sem árin líða og þú ert lengur með því meiri kunnátt að og hver og eitt leikmæður kannski sá sú persóna sem veit kannski mest sjálfa sig og geysilega mikilvægt svona að venja þær eða semst vinna í því að leikmenn séu aktífir í sínum ferðalagi á leiðinni í átta markmiðum svo þess að við höfum mjög mikið involvering, eins og við köllum involvement í öllu sem við gerum og við vinnum mjög mikið í teimum bæði í liðinu, það markvarða teimi sem að Mats Olsson stjórnar með markmennunum við erum með kaptæns fyrirlega teimi, við erum með þjálfara teimi, við erum með sjúkra teimi við erum með 7 metra eða vítakast teimi við erum með ýmislegt svona við erum með varnar teimi sem að leggur taktikina með okkur þjálfurunum áðurum förum á fund með öllu liðinu það eru útvaldi líkil varnarmenn sem eru með við erum með sóknateimi það sem playmaker og 2-3 bestu sóknarmenn okkar sem eru central sem eru mjög klókar handboltalega, þær eru með okkur í þjálfarateiminu í að undirbúa taktikfundina velja út áherslur velja út spil þannig að við virkjum alla mjög mikið og ég er svona sá sem séti þess að allir að við séum að virkja rétt og á réttum tíma mátulega mikið, ekki á mikið ekki á lítið Svo ég einlega stjórna í gegnum mjög margt gott fólk sem er með og leikmenn líka. Mm-hmm. Algjörlega, þú hjálpar öðrum að leiða basically líka. Heyri, mér langar til að trubla ykkur aðeins til að þakka styrtaralunum podcastins, Kristall. Það bara ekkit betra en að fá sér Kristall. Ég mæli með þessum græna henni í dós og þessum dökkgræna í plasti og þetta svona gos hollafólksins og það sest hverju drekka Kristall. Að lokum, þá vil ég þakka Zuma kærlega fyrir. Þetta svona fyrsti staður sem kemur upp í huga minn þegar mér langar að fara eitthvert og fagna og eiga í einstakri upplifun og borða leið hollan og góða mat. Þannig ég mæli með því að fara á Zuma ef þið viljið fagna einhverju til mig. En annars vil ég bara leið og ég þakka þessum styrtaralum og þessum styrtaralum sem ég nefndi í byrjun og koma fram á milli í YouTube-vídeónum. Að þá vil ég þakka ykkur kærlega fyrir að gefa ykkur tíma til að horfa af því að ég mjög þakklátur fyrir það að þið sé að verja ykkar tíma í að horfa og hlusta á 24/7 og án ykkar þá væri ég ekki hér og fengi ekki tækifæri til að gera þetta áfram þannig að bara takk kærlega fyrir og hérna vonandi að þið njóti vel Mér langaði til að koma næsta Hvaða bók hefur haft mest áhrif á þig og hvað lærður af henni? Já það nú eiginlega sko það nú eiginlega ekki hægt að velja út eina en ég geti sjálfsög valið út
eina bók sem skrifuð af norskum skólastjóra, kennara, pedagóg sem heitir Inge Eidsvåg og hann hefur skrifað mikið uppeldi, kennslu og mikið af svona mínum áherslum í hvernig við vinnum með leikmenn, einstaklinga og hópin hefur svona, maður sótt svolítið inspirasjón þarfrá og það meðal annars þetta að virkja hvern einstakling í þessu sem sagt, spila á sterkur hliðarna, spila á styrkleikana og þetta ef þú spyrð, gefðu tíma til að hlusta ekki vera þá sem talar mest þegar þú ert að ræða við leikmenn reyndu heldur að finna góða spurningar fá þá til að verða svolítið undrandi og spá í hlutina og hlustaðu meira en þú talar það svona eins og hlutir ég segi að það væri bók sem að ég svona hef notað mikið og var mjög mikil inspirasjón þegar ég fekk hana fyrir mörgum árum síðan og svo er önnur bók líka sem má ekki gleyma í sambandi við liðshelda og það er bókin All Blacks sem sagt nýsjálenska röppilið sem að heiti Legacy það alveg grand gott góð uppskrift hvernig að byggja gott lið og ég ætla maður ekki að vera að monta með hann einu en það ég myndi segja svona 95% af þeirra filosófíu finnum maður í norska kvennalandsliðinu í handbolta og það svona, var mjög gott að lesa bókina því að svona styrkir mikið af því sem við höfum trúa á liðið kemur alltaf fyrst við einstaklinginni sem erum inni í liðinu og gerum búin til liðsheldina við fáum bara lánaðan tíma við komum og förum en liðið lifir vonandi að eilífu en við fyllum liðið með einhverjum eiginleikum og við fyllum það líka með slæmum eiginleikum ef við pössum ekki upp á að passa upp á að við séum alltaf að vinna konstruktíft til besta fyrir liðið Mér finnst þú vera að lýsa svona nálgunni bara með liðu og líka með hérna, fyrir bókina og fleira. Svolítið það sem allan að ég fór í mastersnám sérst í hægnýtir jákværi sálfræði og þjálfuna sálfræði. Og mér finnst þú vera að lýsa rosalega mikið af fókuspunktum þar sko. Var endur það alltaf að vera að vaksa eins og grósku hafa farið sem er nefnt oft í því samhengi sko. Að einbeita sér styrkleika sem er alltaf rosastort svona hugtæk innan jákværi sálfræði. Að spyrja spurninga og hlusta, hjálpa leikmönnum að, þú veist, að gefa leikmönnum tækifæri til þess að, og sjálfræði, þú veist, það við þurfum að finna sjálfræði til þess að fá innri áhuga og hvert, við þurfum að vera tengdöru fólki, við þurfum að finna þess að séum hæf, þess að hann virka styrklingar vel hann inn, hann mjögstu vera að lýsa rosalega mikill í svona nálgun það, en ég svona tengi allan að mjög mikið við það persónulega, sko. Já, ég hef náttúrulega, sko, minn bakgrunnur er náttúrulega ég uppalinn á Íslandi ég uppalinn á Selfossi lítið samfélag þar sem að við vorum snemma virkt sem við vorum virkt í öllu sem við vorum að gera við tókum mjög mikið þátt í allri starfseminni í ungmennafélaginu við sem vildum þú veist þú varst með í fjölda íþrótt að greina prófaðir margt þú gast verið með inn í einhverjum ráðum og stjórnum eða hafðir áhuga, þá var tekið vel á móti og þú varst þá var verið að virkja unglingana í öllum skalanum þegar við vorum að vaksa upp 70 og 80 og maður nýtur góðs af því og síðan hef ég náttúrulega farið mína leiðir, ég hef náttúrulega stundað nám í og hef sem sagt, það sem hét áður hófufag er master núna í íþróttasálfræði og coaching frá
frá Norska íþróttaháskólanum og mikið þar kveikti í manni í þessu sambandi eins og til dæmis þetta með kommunikasjón eins og það svo fínt kallað hér þess að samskipti og svona sem sagt þegar verið að miðla þekkingu hvernig þú kemur hlutum frá þér það svona mjög spennandi því að hérna ef þú ætlar að virkja þá sem eru með þér og þá sem þetta vinna með þá rosa mikilvægt að spurja rétta spurningar og láta líka einstaklingarna sjá að þú hlustar í verki því að það eitt að spurja hvað fólki finnst og síðan bara að halda áfram að gera hlutina sem maður meinar að best sjálfur þá hættur að fá þessi svör og þá hættur að fá einstaklingarna með þér í að koma með góðar hugmyndir þess vegna mikilvægt þú spyrir að hlusta og láta að finna að maður taki með hluti inn í starfið sem að skipta máli annars hættir að fá information eða upplýsingar frá leikmannahóp eða frá einstaklingun því að það enginn sem ennir að vera svara ef þau vita að já, hann spyr bara og svo gerir hann eins og honum finnst sjálfum best og þetta mjög áhugavert í vinnu með spennandi algjörlega, hérna samanlega, líka svona hérna, maður segir eitthvað og gerir annað þá strax byrja maður að hætta að treysta einstaklingum sko allan að byrja mér sko en var einhverju svona fljótlega manstu eftir einhverju þáttum í þessar legacy í bók sem eru í þessu 95% já það engin stærri en liðir og það engin ekkert verkefni sem að meðlimindin í liðinu á stórir til að sem sagt leggja eitthvað til dæmis að þú ert að fara út úr búningsklefanum og það eitthvað rusl á gólfinu þá bara það skiptir engu máli hver það sá sem að þú tínir rusli og setur í ruslafötuna ef að þú síðastur út síðan geturðu komið í rútuna eða sem sagt á fundinum og tekið svona þetta fyrir og sem sagt mynd alla á að þú að hérna tína rusli eftir sig klefin á að vera eins þegar við förum eins og þegar við kom nema náttúrulega kannski bleita á gólfinu og svona en það á ekki að vera rusli með ruslafötum og allt á að vera 100% þetta svona eitt lítið hlutur en þar engin undanskilin að gera eitthvað verkefni það þarf að bera ykkur á töskur, það þarf að tæma rútuna leikmenn eru kannski í sjómasviðtölum við komuna að hótelinu það gerist oft, við komum út úr rútunni eins og það eitthvað smá fjölmiðlafundu fyrir utan já þá þó þú sért með doktorsgráðu og ert læknir og sért með einhverjum stóra gráður ég meina þú þarft að bera upp töskurnar alveg eins og allir hinnir hvort svo sem þú ert læknir eða nuttari eða þjálfari og aðal þjálfari skiptir engu máli það svona það engin stærri liðið og þetta gengur allt út á að leysa hluti saman fá þetta til að ganga smúð Mm-hmm. gott dæmi algjörlega það eru mörg dæmi en hefna, þetta eitt svona einfalt sem oft lítið á sem einhver bagatell einhverja smámunni en þetta geislega mikill hluti í stóra samhengin um svona attitude og hegðun og respekt eða virðingu fyrir öðrum og fyrir hlutum algjörlega Hvernig hafa mistök setti upp fyrir árangu síðan mér? Já, ég er nú svolítið þannig samansettur að ég ekkert lengi að hanga í því sem búið að gera. En það alveg klárt að mistök sem eru gert
sem hafa haft einhver áhrif að maður hefur ekki náð markmiðum þau þarf maður að skoða svolítið og sem sagt reyna svona að sortera hvað mikilvægt, hvað þurfum við að hvað þarf ég að laga hjá mér eða hvað þarf ég að gera betur eða öðruvísi en ég ekki að hanga í einhverjum töpum lengi ég er svolítið mikið svona, ég hér og nú og svo ég svolítið fram á við ég mjög sjaldan aftur á bak og þeir eru verið að spurja mig sko, einhverja leiki sem var að tapa þessu tveimur árum og hvað við lærðum að því spurja mig það eftir tvö ár ég meina við erum löngu búin með það við erum löngu, við heldum áfram nú nýr dagur, nýr leikur ný lið, nýja möguleikar aðra rastaður svo þessi ég ekkert lengi að, ég ekkert að grafa mig niður ef eitthvað gerist en ég mjög sjálfkrítiskur þannig að ég krítisir að sjálfa mig sjálfsagt meira en aðrir aðrir krítisir að mig og þeir gera þér oft en ég mjög svona sjálfkrítiskur stundum og hérna, en ég reyna að klára það fljótt sko, reyna að koma sér áfram eins fljótt að hægt er þú ert að vera fljóttur að leggja hlutina á bakvið þig og fara í næsta verkefni Algjörlega, ég held að það sé mjög mikilvæg reyðleiki bara í lífinu og sérstaklega íþróttum að þú veist að vera ekki að taka bakkan frá síðasta leik eða einhver mistök sem að gera þér alla vikuna í næsta leik og ég held að andlegu styrkur sé að þú veist einmitt að fara ekki of hátt þegar gengur vel og ekki of lágt þegar gengur illa sko ja. Og því að þú veist, jú, maður getur lært af einhverju en stundum, maður að fara að gera mistök, maður gerir hellika mistökum og það rauninni bara einmitt þetta, ég gerði mistök en síðan bara fókusinn á nútíðina og jafnvel eitthvað á framtíðina. Já, þetta er mjög, ég mjög sammálaður í því og það sem ég, eftir sem við vorum að segja áðan um hérna, eins og til dæmis, ég var að tala um þetta með að styrkja og bæta og læra eitthvað nýtt. Þegar við erum í mótum til dæmis, eða erum að spila leiki í stórmótum og við erum að spila mjög vel og vinna frekar klárt, þá ég oft meira að setja hnífinn í einhverja bletti sko og svona kannski að koma með fleiri punktar sem það þarf að laga vegna þess að þá liði meira móttækilegt fyrir kritik þegar þú búin að eiga góðan leik þegar þú búin að svona þá oft möguleikin stærri til að vera svona að vinna í einhverju momentu sem að veit þarf að bæta og taka kannski fleiri klippur á einhverju hlutu sem voru ekki að ganga nógu vel en ef við höfum tapaleik kannski naumt og þetta og þá sita allir eftir með skúffelsið og allir eru fljótir að fara að hugsa það sem var ekki nógu vel gert Svo var kannski verið að spila vel í 59 mínútur eða 58 mínútur og svo kannski einn eða tveir hluti sem gera maður tapar. Og þá erum við oft meira að horfa á styrkleikjana og plúsana frá leiknum. Vegna þess að leikmennir eru svo fljótir að verða svo krítiskir á sjálfan sig. Og kannski svolítið straffa eða hegna sér sko fyrir einhver mistök sem voru gerð. Og þau eru efst í huganum þegar komið á hóteli. Þannig að við vinnum þetta stundu svolítið svoleiðis að við krítiserum aðeins meira þegar velgengur. Það lík upp á að halda fólki svolítið svona í átánum. En ef að hefur tapast leikur, þá alveg nóbúið að sko, þær eru búin að fara í gegnum þetta sjálfar og eru skuffaðar og reiðar yfir einhverjum ákvarðanatökum og einhverjum lélugum skotum, svo fara þeir í mixón hjá blaðamönnum og fá 100 spurningar og allar spurningarnar eru neikvæðar, þær eru eitthvað sem það gerðu vitlaust og ég hef aldrei séð spila svona illa eða þú veist, það mjög svona neikvæðar tónn í spurningum, mikið spurtum þar sem var lélegt eða þar sem ekki gerðist Þannig að þegar leikmyndir kom hótelið þá eiginlega alveg nóg búið að kritisera. Þannig að þá gengur þetta eiginlega mikið út á að finna góðu hlutina frá leiknum og taka það með sér inn í næsta leik. Nema náttúrulega öðru koru, það er náttúrulega bara að hérna,
hitta naglan á hausinn og tala það sem þarf að tala ég meina stundum eru fílar í herbygginu og það þarf að tala þá en svona yfirleitt svolítið svoleiðis þannig að já en það ekki tími til að dvelja og lengi við suma hluti það þarf að reyna að koma sér áfram og vera klár í næsta algjörlega og kannski svo talaður sko líka svo sagður á hann að þú getur tapað leika sem staðið vel sko og kannski frammeistaðan sem að það alltaf horfa að maður alltaf að bæta sig frá leik til leiks í staðin fyrir bara niðurstöðun og þú getur spila líka illa en samt unni leikinn Já og þetta finnst mér vera geysilega mikilvægt í barna og unglingastarfi að hérna það sem svo hættulegt sko það alltaf að vera að mæla gæðin eftir hvort þú verið unnið eða tapað og ef þú mæli gæðin á eða sem sagt þín gæði leiknum eða liðsins og hrósar fyrir að vinna en þú skammar fyrir að tapa þá ertu náttúrulega komin á mjög hálan ís og mjög svona það sjálfsög mjög niðurbrjótandi vegna þess að og lítið svona lítið konstruktíft vegna þess að stundum mætir þú bara betri andstæðingum þú getur verið að gera þinn allra besta leik eða hlaupa þitt besta hlaup eða kasta þitt besta kast eða hvað sem það innan íþrótta en svo bara mætir einhverjum sem aðeins betri og eða í handboltanum að þeir spiluðu bara betur þær voru betri í dag þannig að þú ekki á Þetta stútt held ég heyrir í mér Já, núna hefum kosti aftur inn Já datti út, hvenær datti ég út það svona 15 sekundi sen já, sem sagt byggja ekki sem sagt rós og sem sagt svona á vinna eða tapa heldur meira á hvað í rauninni var gert miðað við hæfileika og meta þetta svolítið við hvaða gæði á andstæðing algjörlega því að, já Og líka þú veist þess að maður rósa yngra fólki sérstaklega, ekki bara rósa þess þetta á flott mark eða þetta var, höfðist, ákvæða þetta leit vel út hjá þér að til hamingi með að vinna, höfðist, líka rósa, höfðist, verknaðunum sem létt þig fá þessa niðurstu, þannig að ákvæða flott hjá þér þú hljópst, tókst þetta hlaup eða tókst ákvæðast að hérna framkama þetta og það gerir það á verkum og það opnaði fyrir liðsfélagan og hann skoraði eða þú veist, eitthvað sem innheldum verknaðin í þessum niðurstöðunar sko leit í ljós Já, einmitt Þá alltaf að styrkja ferli í rauninni sko. Já, og svo, það nú eins með afriksfólki og þessi bestu leikmenn og svona, ég meina, þeir kaup ekkert á sérst með eitthvað einfalda hluti ég meina, flott eitthvað flott hjá þeir eða góður leikur ég meina, þeir vilja hafa miklu meira konkrét feedback spot on bæði fyrir plus og mínus á Algjörnum. Hvað hefði ég átt að gera í staðinn fyrir að vera að segja fólki hvað að gera feil ég meina, flesti vita mjög vel sérstaklega þeir eru komin að hennar level í landsliðum þá vita vel hvað þeir voru að gera rétt og hvað þeir voru að gera vitlust svo meira heldur kannski að segja hvað er hægt að gera næst í sömu stöðu algjörlega, og þú veist þú segir benda á hvaða var þá sem var gott og hver er þá lausnum við það sem var ekki nóg gott já Hvaða ráð hefur þú fengið var þetta þína sérfræði kunnáttu sem það magnað þú vilt deila með okkur eða það ömurlegt að þú þurfur að vara okkur við því? Ég man mjög vel það sem varast skal það var þjálfari sem ég þekki nokkuð vel sem var að þjálfa topplið yfir lengri tíma hann hafði orðaltiltæki þetta var kvennalið Og hann hafði orðatiltæki sem hann sagði Þórir, þú vannmetur leikmennina aldrei nóg. Með því meint hann að þú, það var alveg ótakmarkað hvað þeir gátu koma með honum á óvart. Sem sagt, neikvað átt. Og mér fannst það mjög svona slæm mannesku sín, sko, mennesku sín. Þannig að það fannst mér mjög slæmt. Þú getur aldrei vannmetið fólk nógu mikið. Hefur þú svona neikvæða nálgun og mennesku sýn eins og við köllum í Noregi.
hvað mannesku sín eða semst hvernig trú á fólki á mannesku. Já, þú hafði þá bara lágar væntingar gagnvart. Já, það mjög slæmt svona hvernig þú lítur á með persóna eða fólki sem þú ert að vinna með. Af því að það væntanlega hefur áhrif á, þú veist, ef þú trúir að einhver getur bætt sig, einhver getur þróa hæfninu sína, eða þú trúir að þau séu bara, þú hefur ekki enga væntingar til það, þá væntanlega er þitt viðþorf og þín hegðun að fara að smita það, ef þú höfðu þá undirleikandi trú, sko. Já, einmitt. Og svo annað sem er ódrepandi setning, sem er mjög sönn og hérna, þó það sé nú engin svona, þú veist, þetta engin einhver formúla, heldur þetta mjög góð setning og það sérstaklega í handbolta og fótbolta og svona það sem mörk eru talin að það mikilvægast að vera yfir þegar að leikurinn flautaður af ég veit nú ekkert hver sagði það í fyrsta skipti en þetta svona hefur svolítið setið í hjá mér sko, það við það meina maður við leikmenn og aðra að þú ert ekki búin að vinna leikin þú sé yfir með 5 mörkum eftir 10 mínútur eða 10 mörkum í hálfleik það hægt að snúa þessu við það sem mikilvægast að þú ert yfir þegar að flauta þér til leiksloka og það svolítið mikilvæg svona á bakvið það liggur dálítið mikið það þetta að vinna hægt og rólega í gegnum 60 mínútur í handbolta og það eiginlega sko möguleiki í flestum stöðum tölvert lengi sem sagt að allt eftir hvað þú liggur hvað þú kemur langt eftir sem sagt í leiknum en þetta veri yfir þegar leikurinn flautaður af það bara númer 1, 2 og 3 allt hitt eiginlega ekki það rauninni ekki afgerandi Nei það skiptir ekki máli ef þú tapa leiknum hver er uppáhalds tilvinnunum þín og af hverju? Uppáhalds tilvinnun? Tilvitnun? Já ég hef nú margar ég hef mjög gaman að svona í misjöfnum samhengjum að nota svona tilvitnanir en það máltæki íslenskt sem segir Ég veit ekkert hvað það kemur. Ég bara sá þetta fyrir 20 árum í Páskaegi. Verður hver með sjálfum sér lengst að fara? Verður hver með sjálfum sér sem lengst að fara? Já, verður hver með sjálfum sér lengst að fara? Það þýðir það að þú verður að, sem sagt, svolítið eins og ég var að segja, þó svo þú fari með öðrum þú hefur samfylgdar fólk þú hefur liðsfélaga þú hefur vini þú hefur fjölskyldu en þú verður í sjálfu sér að ganga þessa leið sjálfur ég meina það engin sem gengur hana fyrir þig þú verður semst að vinna þína vinnu sjálfur það engin sem gerir það fyrir þig ekki yfir lengri tíma þannig að þetta svolítið svona Mér finnst þetta vera mjög góð svona, þetta á oft við eins og segir í frægri texta í söngkjá þekktum norskum trúbadur sem heitir Björn Eidsvok Það segir textin þú verður að ganga þessa leið sjálfur en ég get gengið með þér Og þetta svolítið svoleiðis. Og þetta dálítið svona mikilvægur hlutur sem á ekki minnst við nútímann núna þegar að eins og til dæmis sko það svona að virkja fólk og að sem sagt stand upp aftur eða þú dettur halda áfram, aldrei að gefast upp og þú verður í raunin að vinna alla þessa vinnu þegar út í erfileikum þá verður þú að vera all personan í því að vinna þau upp
þó þú fáir hjálp frá öðrum, það sjálfsagt. Það sé einhver að íta hans á þig eða draga þig upp, en þá voru að vinna mest af vinnunni sjálfur til að komast á skriði aftur. Í enda dagsins þá þetta svolítið á okkar ábyrgð þótt við fáum hennan stuðning frá fjölskylduvelum og vinnum og þjálfurum og fleira en þá þetta samt, þú veist, við erum við stjórnvöllin og þetta við á móti lífinu og það enginn að fara að gera þetta fyrir því, sko. Nei, einmitt. Og þetta kannski ennþá mikilvægir í dag en kannski nokkru sinni áður. Ég meina, það mikið margir sem eru í erfileikum og það ekki eitthvað sem hægt að íta okkur takka eða einhverjir aðrir koma á retta, sko. Jú, gott fólk sem að gefur þið stuðning en þú verður að standa upp sjálfur, þú verður að ganga þessi skref, þú verður að hlaupa þessa vega lengd, þú verður að vinna þá vinnu sem þar til að komast á skrið. Mm-hmm. Þannig að mér finnst það svona passa mjög vel líka hjá okkur þegar að gengur bæði vel og illa og það brekka og svo framvegis. Mm-hmm. Algjörlega. Hörðu, ég spyr nú alltaf þessari, ímyndaði þér að væri ekki hægt að dæma þig og þú gætir sagt frá einni skoðun sem gæti verið túlkuð sem óvinsal öðrum. Hver væri svo óvinsala skoðun? Ég hefast nú með að ég fangilsaðu fyrir það en ég vil stöða. Hvað segir þú? Dast út í fimm sek? Ég vil stóra breytingar á skólakerfinu barna og unglinga. Ok. Ég vil að þessi unni mikið meira á áhuga sviðum, það sem mikið meira verklegt, það sem mikið meira verið að byggja upp undir eiginleika sem hver og einn hefur, allir hafa sína eiginleika, sína sterkur hliðar, sína áhuga. Svo skólakerfið búið til fyrir mjög lítinn hóp, fyrir rólegum, flinkum stelpum sem að sita kjurar allan daginn, geta hlustað og fylst með og gera, hafa þessa yfirvegun og ró og fjöldin allir sem að ekki að passa inn í þetta kerfi og svo þarf að skoða mikið meira hvaða fög verið. Nú ég þekki ekki nógu vel til hvernig þetta á Íslandi í dag en ég húst að sé ekki mikið munur á Norðurlöndunum. Og eins og segi, ég vil hafa miklu meiri út í skóla, ég vil hafa verkefni, ég vil hafa verklega kennslu, ég vil hafa kennaramentunina þannig að þú ert með reyndum kennara í einn heilan vetur og síðan ertu metin og þú metur sjálfur hvort þetta eitthvað sem þið langar að læra meira svo ferði námið, ekki byrja að læra og svo kemur út úr þessu og svo ertu kennar í eitt ár og svo finnur út að þetta ekkit fyrir mig. Það allan að mikið það í Noregi, þetta nú 5 ára nám og margi kom út úr þessu og þeir haldi út 1 ár, hámar 2 ár og svo eru hættir. Það þarf að vinna þetta allt öðru vísi og þegar þú færð þá þessa verklegu feeling með hvað kennara staðan og þú ert í þessu kannski hálfan eða heilan vetur fyrst, svo ferðu aðeins í teóríun og ferðu aðeins í þetta bóklega nám, síðan ferðu í verklegt nám, pínlítið bóklegt, svo ferðu í verklegt og þú ert í svona mestirlæri, þú ert í meistaranámi, þú ert með einhverjum sem hefur mikla reynslu, læra því fá þessa nálgun og síðan þurfum að fá miklu meiri styttri tíma í kennslustofum, meiri leikfimi og íþróttir, meiri verklega hluta, vinna í styrkjum. Þeir sem þurfa að hreyfa sig mikið, þeir fá að hreyfa sig eins mikið og geta, hann koma dauðþreyttir heim. Ég vil gera alveg, ég vil velta þessu algjörlega upp niður.
klálega það mjög áhugavert og hérna sérstaklega með þetta eins og við situm nánast allan daginn sem bara náttúrulega ekki eðlilegt að vera í einhverju stofu og sita allan daginn hvað þá í langan tíma í senn og þú veist að virðist vera eins og nefndir sérstaklega með hvað hallar á strákana í skólakerfinu sérstaklega með hérna við lítum bara á allar tölur varandi til dæmis bara 1/3 ekki í læs eftir 10. bekk og þeir virðast þurfa að hafa meiri áhuga ástríu fyrir því sem að gera sem tengist á inn á áhugakvötinu og styrkleikana og við þurfum allavega að fara út af því að veist, lífið breytist frætt við erum með að fara ekki miklar breytingar og við þurfum svolítið að uppfæra kerfin sem kannski svona erfitt og við þurfum að prófa hluti og svo framvegis en við þurfum að vera duglegir að uppfæra það með því þá hvaða vitneskju við höfum og við hvaða heim við lifum í dag sko Já og svo spurningin líka sko á þess að fara á djúft í það ég meina kennara hlutverkið í dag það svolítið eins og þjálfara hlutverkið þú veist þetta gengur út á að miðla, eða sem þetta reyna lokka fram þessa motivasjón og finna hvað er sem að hvar áhugin liggur og kynda svolítið undir það það ein raunin ekki mikilvægast eins og ég lít á það að kennararnir kunni mikla teóriu þeir þurfa heldur að kunna hvernig þeir að vinna ég ekki að segja að það margir góðu kennar En ég held að þetta sé svolítið mikið að þetta meira hvernig að vera góður í að læra á fólk og miðla þekkingu, ít á réttu hnappana og sem sagt í staðum fyrir að kennara þurfa að hafa svo og svo marga gráður og hafa svo og svo mikla teóri kunnáttu. Man sér það bara til dæmis hérna í Nóri, ég meina íþrótta kennara menntun orðin engin, þetta orðin tóm teóriða. Praxísin að verða algjörlega horfin og það kom út fólk með alls konar gráður og þetta 90-95% teóretisk kunnáta. Við sjálfum sér ekki það sem þarf í íþróttasal og úti á íþróttavöllum og í svona þessu interaksjón með nemendum eða sem sagt íþrótta iðkendum Algjörlega Það eru bara síðasta spurningin Þórir Ef þú mættir einingis koma einu skilabóð og framfæra út lífið til annar einslíka hver svo skilabóð? Já Ég myndi segja fylgdu draumnum og hjartanu og ekki láta aðra tala þig frá því eða tala þig niður Já, takk hérna fyrir að gefa tíma til að spjalla og hérna var mjög gaman að spjalla því og hlakka til að fylgjast með þér áfram Jú, sömuleiðis, ég kem til með að fylgjast svolítið með hvernig þetta gengur svo vonum bara Íslendingarnir og við hjálpa dönum. Já, á, það verður spennandi að fylgja upp því. Já. Herðu. Sjá til. Já, segjum okay. Takk hérlega fyrir. Takk fyrir. Ok. Já, sæll og bless.